Óh watée iteuleukin geupeugah, "Hai hamba Allah, gata nyoe ka miyueb bumoe, siat teuk akan trok dua droe malaikat keupada gata nyang akan geutanyong beurbagai macam peusoalan di dalam kubu." Beudôh ureuëng mandum woe u rumoh, tinggai geutanyoe bak kubu sidroe. Trok malaikat dua droe, malaikat Mungkar wa Nakir. Hana geutanyong ubena jabatan lam donya, hana. Hana geutanyong padum droe aneuëk, tan mak meutuwah. Hana geutanyong deb na hareuta, hana. Hana geutanyong ubena rumoh, hana. Peue cit nyang geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Soe taneuk jaweueb mak bak watée nyan? Ci neupike bacut-bacut sapo. Bék neupike laén mak meutuwah. Ci neupike andai kata malam nyoe maté droeneuh, nulôb droeneuh lam kubu malam nyoe, malaikat Mungkar wa Nakir ka siab geupreh droeneuh. Malaikat Mungkar wa Nakir ka siab geupreh lôn mak malam nyoe. Andai kata meuninggai neuwoe bak dakwah, meuninggai lôn malam nyoe bak kuwoe bak dakwah, ka siab geupreh lé malaikat Mungkar wa Nakir. Peurtanyaan nyang peurtama, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Soe taneuk jaweueb? Taneuk kheun Allahu Rabbi, han roh meukheun. Pakon? Di donya tanyoe tuwoe keupada Allah. Watée hana jeuet peurtanyaan nyang peurtama, geuseupôt lé malaikat, lam saboh riwayat, itamong manyét keudeh lam kubu, 70 hasta itamong u dalam. Geusungkét, geutanyong kali keudua, "Wa ma nabiyyuka?" Soe nabi gata? Nyan bak watée geutanyong soe nabi gata, meunyoe geutanyoe le tameuseulaweuet keu nabi, barô teuingat teuh keu nabi. Meunyoe geutanyoe tuwoe teuh keu nabi, nyoe bak watée nyan hana taturi jaweueb soe nabi geutanyoe, hana taturi jaweueb.